Bienvenue dans les sommets majestueux où résident les Zouria, les personnifications mâles des montagnes dans la mythologie grecque. Préparez-vous à escalader les plus hautes cimes de la Terre, là où les rochers racontent des histoires aussi anciennes que le temps lui-même. Nés des profondeurs du chaos primordial, les Zouria, dont les noms résonnent comme des échos anciens, tels que Otris, Parnasse et Hélicon, incarnent la stabilité éternelle et la puissance inébranlable de la Terre. Leurs pics acérés s'élèvent vers le ciel, transperçant les nuages et défiant les éléments avec une majesté indomptable. Laissez-nous plonger plus profondément dans les mystères des trois Zouria les plus célèbres, Otris, Parnasse et Hélicon. Otris, le titan des montagnes, règne en majesté sur les confins de la Thessalie. Son pic acéré se dresse tel un phare au-dessus des terres fertiles, offrant une vue imprenable sur les plaines verdoyantes qui s'étendent à ses pieds. Les mythes racontent que c'est ici, sur les pentes escarpées d'Otris, que les titans ont érigé leur forteresse imprenable lors de leur guerre contre les dieux de l'Olympe. Les murmures des anciennes divinités semblent résonner à travers les ravins rocheux, rappelant les jours de gloire et de tumulte qui ont secoué les cieux. Parnasse, le sanctuaire des muses, se dresse au cœur de la Grèce antique, baigné par la lumière dorée du soleil. Ces pentes escarpées abritent les célèbres grottes des muses, où les 9 déesses de l'art et de la poésie se retirent pour inspirer les mortels. Au sommet de Parnasse se trouve le temple d'Apollon, dieu de la musique et de la divination, où les oracles rendent leurs prophéties mystiques. Les eaux cristallines de la fontaine Castalie, source d'inspiration infinie, jaillissent des flancs de la montagne, apportant la promesse de créativité et de sagesse à tous ceux qui les boivent. Hélicon, le jardin des muses, s'étend dans la région de Béotie, paré de forêts verdoyantes et de vallées luxuriantes. Ses sommets enneigés contrastent avec la douceur des prairies fleuries qui bordent ses flancs, créant un paysage d'une beauté envoûtante. Les sources sacrées d'Hippocrène et d'Olmodéa, symboles de la poésie et de l'inspiration, abreuvent les esprits des artistes et des philosophes qui viennent se ressourcer dans les bosquets ombragés d'Hélicon. Les murmures du vent et le chant des oiseaux se mêlent au chuchotement des muses, créant une symphonie céleste qui résonne à travers les vallées et les collines. Mais ce n'est pas fini, car dans les vastes terres de la Grèce et au-delà, les montagnes se dressent telles des sentinelles immuables, chacune portant en son sein un nom, une histoire et un dieu. Il y a Athos, émergeant des plaines de Thrace. Il règne majestueusement sur les terres du Nord avec une aura de puissance et de mystère, son sommet embrassant le ciel étoilé, tandis que son dieu veille sur les secrets enfouis dans ses entrailles rocheuses. Cithéron, perché au cœur de la Béotie, est bien plus qu'une simple montagne, témoin de légendes anciennes et de rivalités divines. Il a rivalisé en chant avec son voisin Hélicon, participant ainsi à une compétition mythique qui résonne encore à travers les âges. Dictée, la montagne sacrée de la Crète, abrite en son sein une déesse qui incarne la beauté sauvage et la force indomptable de cette terre insulaire. L'Etna, le volcan majestueux de la Sicile, inspire à la fois admiration et crainte, son sommet couronné de flammes et de fumée témoignant de la puissance de sa déesse. Les montagnes d'Ida, qu'elles se trouvent en Crète ou en Phrygie, sont des sanctuaires de divinités antiques, gardiennes des secrets de la nature et des mystères de la vie. L'Orion, perché dans le sud de l'Attique, veille sur les terres fertiles de la Grèce centrale, tandis que Nisos, autrefois le compagnon fidèle de Dionysos, évoque les festivités et les danses qui animaient ses flancs autrefois. Olympe, le trône des dieux, domine le nord de la Grèce, son sommet enneigé abritant les palais célestes où les dieux de l'Olympe se réunissent pour débattre du destin des mortels. Enfin, Molos, la montagne juge de Lydie, accueille les compétitions musicales entre les dieux, sa sagesse éclairant les disputes divines. Chacune de ces montagnes, avec son nom et son histoire, est un symbole de la grandeur de la nature et de la puissance des dieux, rappelant aux mortels leur place dans l'univers et les mystères qui les entourent. Ainsi, chacun de ces auréas porte en lui l'essence même de la mythologie grecque, où les dieux et les hommes se rencontrent dans un ballet intemporel de gloire et de destinée. Cependant, même les montagnes les plus imposantes ne sont pas à l'abri des conflits et des drames. Les mythes anciens racontent des batailles titanesques entre les Zouria et les dieux de l'Olympe, des luttes épiques pour le contrôle des cieux et de la terre. Des noms tels que Typhon, le monstre géant des tempêtes, et Athéna, la déesse guerrière, sont étroitement liés aux légendes des Zouria. Alors que les sommets des montagnes touchent les étoiles et que les vents célestes murmurent à travers les vallées, les Zouria demeurent des sentinelles silencieuses témoins de l'histoire et gardiens des secrets du monde. Rejoignez-nous dans cette quête pour explorer les recoins les plus reculés et les plus mystérieux des royaumes des Zouria, où chaque pas révèle une nouvelle merveille et chaque sommet cache un trésor oublié. Êtes-vous prêt à vous aventurer au cœur de ces terres sacrées, à embrasser le frisson de l'aventure et à découvrir les mystères qui se cachent parmi les sommets enneigés et les vallées verdoyantes? Alors préparez-vous à un voyage inoubliable à travers les royaumes épiques des Zouria, où la légende rencontre la réalité et où les rêves prennent vie au sommet du monde.